Kani gade Pati CCTV, bat pidang pet yaki kubor baman kasni. Kalangsning Football Club kala pelim no ya Malki Sports Club. The Saugo lakaway ha ka jekon ka balalong hnen kasni. Ka katpra tarik unailur arja katpra Hamadan Polo Shillong. Ha ka lempong jang ka Shillong Premier League. Yaki gol na kabenta Kalangsning Football Club. Artli layo bantap daw dan borlang nong kenri. Ha ka minit ka bakalai bat ka balai puai. Kat bau kensai luhoj ulat hab argol. Ulayo bantap ha ka minit ka ban pusau bat ka minit ka ba pusau. Ya ka shigol na kabenta ka Malki Sports Club pan. Layo bantap daw Vinky El Darlong ha ka minit ka ban pupra.
Hakalempung ilaka jong ke First Division Pan ke balalong Hamadan JN Complex Polo ke Kenhon Rising ke 8 lim no ya ke Kenhon Imsan the Lai Gol Lakaway. Ya ki gol nak benta ke Rising layok bentap dau bimar banyang hak minit ke basan pulai bat uke kriem bal tap ar gol balayok bentap hak minit ke bah nyau puar bat nyau penriu. Ya ke sigol nak benta ke Kenhon Imsan Pan layok tap dau S Hasha hak minit ke balai penyo. Hakalempung ilaka jong Second Division Pan ke Renti Sports Club ke 8 rem no ya ke Kenhon Nongkse the Sun Gol Lanot utai boren tetiang ubalong urang ilaka ke Renti Sports Club ulalong unam tam hakan ke jekon ubalayok bantap hadu lai gol kata hakaminit ke bakatway katpra bat keminit ke ba arhupra jong ke kalastem hadien kani lebeteng pat sa halis khat kongor ubalayok bantap ya ke gol hakaminit ke ba nyopupra bat wan rap hun hakaminit ke ba prapun reo.
Haba pai pat cakal lumpung ilaka jong third division hanin kasngi ka khat pratrek ka je khon glalong hapdeng ka mau phlang persha ya ka mau nyangla hakani ka je khon ka mau nyangla kala pelem no ya ka mau phlang the lai gola no yakini ki gola them da umewan shwa kor kalang hakaminit ke bar pun reu ukrau borlang nong klau boleh ben thap ar gol kata hakaminit ke basap kandai bat hakaminit ke basan pusau sah kawai pat ka je khon ha ka third division ka pokse kala pelem no ya karanja tang da sigol la no lengba upen chengan khar kongor boleh ban thap yakani ka gol lengba ka penalty hakaminit ke balai puai